Прыпынак. Диспетчерская станция Ангарская 4. Наступны прыпынак Сосновая. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Прыпынак Сосновая. Наступны прыпынак Ілімская. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Прыпынак Ілімская. Наступны прыпынак Пажарскага. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Прыпынак Пажарскага. Наступны прыпынак Ангарская 3. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Прыпынак Ангарская 3. Наступны прыпынак Зімняя. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Прыпынак Зімняя. Наступны прыпынак Другі летні завулак. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Прыпынак Другі летні завулак. Наступны прыпынак Байкальская. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Прыпынак Байкальская. Наступны прыпынак Магнітная. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Прыпынак Магнітная. Станцыя метро Могилевская. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Уважаемые пассажиры, выходя из транспортного средства, не забывайте свои вещи. Сообщайте про вещи, которые находятся в салоне без присмотра, водителю, а также по телефону 102. Могилевская. Наступны прыпынак Варвашэні. Варвашэні. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Варвашэня Іван Дзянісавіч, арганізатар і кіраўнік камуністычнага падполля і партызанскага руху на тэрыторыі Мінскай вобласці ў Вялікую Айчынную вайну. Браў удзел у распрацоўцы баявых аперацый брыгад і атрадаў маршруту 250-кіламетровага баявога рэйду, здзейсненага партызанскімі злучэннямі Слуцкай зоны і Пінскай вобласці, у выніку якога была сарваная адна з найбуйных карных аперацый гітлераўцаў «Хорнунг». Прыпынак Варвашэні. Наступны прыпынак Катоўскага. Наступны прыпынак Катоўскага. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Паважаныя пасажыры, пры ўваходзе ў транспартны сродак здымайце заплечнікі і перавозьце іх у руках. Катоўскага. Наступны прыпынак станцыя метро Аўтазаводская. Станцыя метро Аўтазаводская. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Прыпынак станцыя метро Аўтазаводская. Наступны прыпынак Кабушкіна. Наступны прыпынак Кабушкіна. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Кабушкін Іван Канстанцінавіч, удзельнік мінскага антыфашысцкага падполля ў гады Вялікай Айчыннай вайны, выконваў выведвальныя і дыверсійныя аперацыі, здзяйсняў налёты на варожыя аўтамашыны, здабываў зброю, медыкаменты, ратаваў людзей з лагераў смерці. Прыпынак Кабушкіна. Наступны прыпынак Маладзёжны пасёлак. Наступны прыпынак Маладзёжны пасёлак. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Уважаемые пассажиры, оплачивайте проезд своевременно. Помните, что неоплаченный проезд влечет административную ответственность в виде наложения штрафа. Прыпынак Маладзёжны пасёлак. Наступны прыпынак — Машынабудаўнікоў. Наступны прыпынак — Машынабудаўнікоў. Осторожно, двери зачыняются. Уважаемые пассажиры, чтобы избежать падения во время поездки в общественном пассажирском транспорте, держитесь за поручни. Прыпынак Машынабудаўнікоў. Наступны прыпынак — Шышкіна. Канцавы прыпыначны пункт. Наступны прыпынак — Шышкіна. Канцавы прыпыначны пункт. Осторожно, двери зачыняются. Прыпынак Шышкіна. Канцавы прыпыначны пункт. Пры намеры продолжить поездку пассажир обязаны повторно оплатить проезд.